door to door program bagwi phaijak. Haiphano boni swkang chini kha riyokmani, kha khamani kok kisa chwng sawani nango. Chini Tipraland ni founder chini Sir NC Debbarma, bo kwdwkma romwi boni kormo jibono puila o bo jubo somiti tongphuru, aphuru bo kormocharini boni retire wngya jora bo aro sobhapoti chai thangkha. Boni pore bo 2000 salo INPT o jug romani pore bo puila Chorilam kendro bachakha, waini bachakha, waini bo kwpal haini bagwi chemkha. Boni pore 2018 salo bo hai hai oro omo Takarjola kendro bachagwi 18 ni Bidhan Sabha jotono sai kwbang kuk vote manwi bo pass wngjakha. Boni pore 4.5 bosorni mathao bo boyos wngmani karonwi bo thangnai 2023 ni bisi kwtal salono bo swngcharo chwngno yakarwi boni kormo jibon, boni takhuk bukhuk, boni andolon thungphruno bo yakarwi tini o chwng bai kwrwi kha. Hani bagwi chwng kha khamjak tei Tiprasa dopharok boni bagwi chwng tabukbo kha khamwi tongo. Bono chini Greater Tipraland tei Tipraland ni bono founder, boni bisingtwino chwng tabuk boni lama paisokyano chwng tabuk nahorwi hinglai tongo. Hani bagwi chwng boni bagwi belai bwkha khamjak, boni nok rukhung tei boni takhuk bukhukni bagwi bo chwng kha kaham yapharo. Tei tini o joto takhuk bukhukno koinai je jagao tongo, bono sonman rwui tongbai khe belai chanai. Tamni hwnmale bo se puila Tipraland ni founder le bo se, ani bagwi bo chini bwkhao bo thwi thang phano ajibon chini dophani bwkhao bo tongnai, joto muitu narwkhe chanai. Je tabuk chwng boni bagwi chini bai khe Bidhan Sabha, Matabari Bidhan Sabha ni o chwng door to door program tini bai khe ostom din, o ostom din no chwng tabuk boni thwimani no boni phola santi kama wngthung hwnwi 1 minute nirapota palon khaiwi chini door to door program chwng tongnai.